Mai kilo la dai de, mai worship ta. Lem ram me. Welcome back, Kisui. Sak sui le. Worship te ra bam ne ke sang ze lamui de lei. Kangme ki ge. Sering lei. Ai bam pau pui la da ni, ko la da ni. joy. Nothing gonna let me down. God is on my side. In Him I'll abide. I will trust in Him, and He will help me stand. Remember your Creator in the days of your youth. Kau anui rata tew rabe hi ze, anui youth, anui luibuame, anui mpum si ze bam ka ga tew ra de lei. Kau tu tewbi anui lui hebuame tew ze bam ka rata tew ra lau. Design anui Bible ga ra wai ze, anui pum si ze bam ka, mo zaine, anui ne tew ngam ze bam ka, tew ra de, ze lei. Anui ching wang dene, rata tew ze bam de zu, pegu ze ga de lei, anui, ka, na ze anui lung, na ga ze anui lung le, emotion ni tew lei, anui lung le nsi lei. Mak zaine anui ne tew nei neibe tat ngam ngam le, tat ngam lei. Anui gu prayer coordinator peu ne anui du, nang rasam dam mai, nang rasam dam mai, he lu ga mi le. Ya, anui e tew si lang me kau, na ri lei. Anui gu tew si ramme, senior ramme, bam bamme, anui ne he dam pia de lei. He dege apau Bible kia dege mi ning tau de lei. Hena ta de lei, anui ne rata tew ra hangge mi gu tingkum sak mak lei ze Bible ne ra wai la lei. Mi hai kena tew dau kam de lei, anui hena ze bam zene, sam na herata, heraki li ze. Leader tew ra mei, mak zaine, rasam sa ra mei, hesitant tew li bam lei. Ena hena ri lei, kau tu tewbe i tew ra lau mak zaine. Mi ta ga, church ga leader ramme, deacon ramme, mi su ne senior ram bam lu ga mi, i aia dam bai ne, deacon ram ma kesibe ram mi su du kau lei ning lu mi, mi ne, penui mi su te tap tap kai lu ze, mi dei gume mi ne dam bam ra lau a gume. Mi su du kaikeu mei, mak zaine, mi su du nkhuai lei gume, judge tew mi hebe lungsui anui ta bam lei. Kane, herasam ne sa ze, 1 Timothy chapter 4 verse 12 ne sa ze, "Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believer in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity." Hele anui hena lei ze anui tew herau mak ze, herata, ya tew bui ma ri lei, herata tew zi ri lei ye. Heu ra mak lei, hele, ka, anui tew dau kam lei hebe anui Bible ge pei dezaine anui ka, Timothy du ze, hera ne Ephesime church du, church gu pastor tew lei lei pa teenage tew ting ge. Heu dina anui lei ye teenage ne pastor tew ze tew ngam dina sie kau tu tew hera ne kepau ai dina anui ne tew dau kam de lei lei beli nung ai lei. Nang lei ye, i lei ye, henabe ga de lei, tew dau kam de lei. Mi ne du, mi su du tew na dai ra ga de lei, hera ne kepau ai di kau ziemmena ne. Teenage gene pastor tew ngamme hera ne kepau ai bi zene, Timothy ze Ephesime church du pastor tew leading tew lei, seu lei. Heu dina, anui, alui heguame hangge, church gu mak zaine anui kau prayer, anui worship te se bambe, a gu me ne le anui hang benefits ni ze plan ne ngau lei. I ne kaningme na sangme na, anui helui buame, society ga mei, mâ ga mei kezau mak ze, mak zaine, a gu me ga anui gu ru ga tat mak bambe ga sangme na anxiety mak zaine depression ge, pat lume anui helui buame ram le ngau pat lei. A gu me ramme ze, herua tat makbe, herua tat mak dege mi, society ga guang lu ga mi tai ga, kau heu ra mi. Herutbe heu, mi su ga, mi su du si gai mak, mi su du si gai mak dege, herutbe gu me bam lei, dege society ne deubi, deubi tatbe bam lei. Aipau ziegene anui daubui tane anui helui buame tew ze bamme society ge tat ze mak zaine. A gu me ga, hezau gai ze bamme lei ze. I sangbe lei kau anui ne church gu kau, dekau gu activities kau anui worship tat ze bambe mak zaine. Social work tew ze bambe ai lei ze. Anui ne kelum ze Bible kia ze mak tu a gu me tat ze bam ze. Hera tâtewbe kat te leibe. Ntai ne dung gai lei. Anui gu senior, anui gu deacon ramme aize gu du le anui interact tew lei. Anui ziemmena gu zai telung li ze chi le gu me. Community gu ga heu bam le anui dage sense of belonging anui heu, a gu me le bam lei. Heraki tat ze ma, herua le tat ze ma ke guang ai dege mi le ya, heu le college tat tat lu ze heu, guang dai rai dege mi zeu sia ra rabe heu, mi su du ngau guang ta de bei ge, a gu me le bam lei, heu dina anui guang mak, guang mak ze bam zina, anui deubi, deubi ze lie tat ku lei society ge mazaine anui hera ta gene lie ze gumme ne, deu tat ku lie bam gu lei. Chingwang gene anui pleasure hera ta tewbe, lila guang lei, pesui lie pat ta du perui, pesui lie ma du, le hebe kau tu tew lau ne anui hera ta tew nei ze bam leu du ngka, sing ramme. Tew nei ze, tat nei ze bam leu du tengam lak ze bam anui ne lei misongga ze ngau ze lamui de lei. Penui tat nei ze, tew nei ze bam lu penui hangsia mei, penui pum sia mei, heu dege penui hera ta tew ze bamme pesui ga de lei. Heu keu de lei. Ze anui pum si ze bam kau, anui helui hebuame ze anui ngka ze masi mei pa gap pe gum le lei. Mei pa gap pe gum ze anui fresh tew ze bam ga masi pa gap ga ze tew du tew yi lei, a gumme hi ge, anui gu masi fresh tew ga tew du tew yi lei, mazaine zuabe mama ga lei ze tew yi lei, a gum ba gum ze anui lei ze fresh tew ze bam ga anui gu mind mazaine anui gu memory le sharp tew lei, mâ li ze, herui pum sie ga li ze, mâ li ge, anui a gumme hi ge, henang ka ngking tai ga, tau gai yi lei ze lei. Hezin anui helui puame anui pum si ze bam kau anui lei ze hera ta tew ra hangge tew gu lei. Mi lei e, sasaume lei ze aia, ia na hanna ri lei. Tew la lei, singme du kai lau, kai lau ze rasam dam rone anui a gumme, hesitate tewbe anui kesang ze la de lei, mi dia kai kam de lei. Heube ze anui lei ze a gumme tew mak ze tew ra hangge lei tew ze aia, worship tat ze bambe ziegene, anui hang le benefits lei ze pelane ngau lei. Makzaine, anui ne worship visit tew gai ze bamme kilung kang, kelak ki leine hang lei ze, benefits lei ngau le lei gu lei be lei ze nung gai lei.